Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno ani kha bai khuk bai hamjakma yapharo o osa salno twi. Phainai 1st October ni simi norokni bagwi chengjaknai Swarna Kamal Jewellers o Swarna Sharad Orgo. Je jaga mega lucky draw norok mannai kaitham rangchakni necklace. Teibo tongnai lucky draw 21 gold coin. Diamond ni purchase khainai rok bagwi ang sana muchungo norokni bagwi bo tongo kaitham diamond ni ring. Tei every purchase o norok manai gift tei discounts. Swarna Kamal Jewellers o phaidi, phai naiphidi. Government ni joto raida twi taklaini chwng o saterno palai lainai. Hambai. Lai thangnai 8 September salmario thwngkwrwng bodolni rally no kitingwi protibadi kolom tang nok chopropjakmani patimungno twiwi paithago khoroksa siklano romkha crime branch. Bini mung Raghunath Lod. Koktwi salo salbani police remand sanwi dorbar nogo tisaka bono crime branch. Phiyaba phainai 5th October salmari jora jail custody rohorkha bono dorbar nok. Lai thangnai 8 September salmario thwngkwrwng bodolni rally no kitingwi dolni thwngkwrwng bodolni adongrokni bisingo nukjakha tungphla laimung. Swbai sukrup khlaijakha protibadi kolom newspaper ni tangnok, obo hai kheno butok khlaijakha kisasa koktwma thumnairok. Aboni logi logi soksawi rwjakha protibadi kolom tangnokni Scorpio malkhung. Patimungni yagulo dalbidal mothani tei thwngkwrwng bodolni adongrokni bwkhaktwi patimungo kwrwngjak samung sitra khlainairokno romwi kwrak buj thumjaknani bagwi sanmung tisajakmani. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitogwi naituknani bagwi o case no crime branch ni thani yapharjakmani. Patimungno chaitogwi naitukmungni yagulo a salni CCTV footage naiwi paithago khoroksa siklano romkha crime branch. Bini mung Raghunath Lod. Koktwi salo salbani police remand sanwi dorbar nogo tisaka bono crime branch. Phiyaba phainai 5th October salmari jora jail custody rohorkha bono dorbar nok. Phainai 5th October salmario haino hai bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi saka haphangni kerong kwrwng advocate Khukan Debnath. West Agartala 154 case number, 2021। এই কেস কানেকশনে রঘুনাথ লোধ নামে একজনকে crime branch arrest করে 4 দিনের পুলিশ রিমান্ডের প্রেয়ার সহ কোর্টে প্রডিউস করে। As well hearing হয়েছে, হিয়ারিং পরে কোর্ট অর্ডার করেছে, বেল রিজেক্ট করেছে এবং আগামী 5 তারিখ প্রোডাকশনের ডেট রাখছে। কোন কোর্টে উঠছে? অ্যাডিশনাল সিজেএম কোর্টে। অভিযোগটা কি ছিল? অভিযোগটা ছিল মেলার মাঠ প্রতিবাদী কলাম পত্রিকা অফিসে একটা গন্ডগোল হয়েছিল, এটাতে ওনারে এই কেস কানেকশনে অ্যারেস্ট করছে। কেসের ধারাগুলো কি কি লাগানো আছে? ধারাগুলো হইল 147, 148, 427, 380, 436, 326 IPC। এই মামলায় শুধু একজনই? আপাতত একজনই অ্যারেস্ট হয়ে গেছে। আপনার পরিচয়টা কি? আমি APP Khukan দেব। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।